Hello family members, aru welcome back kura ase. Family members khan, aji toh ekdam khushi pa laga khobor ekta loi kena ahi ase, specially ami laga Konyak family members khan ke. Family members khan, ja kali toh Naginimora te Sir Reverend Doctor Bongshing pra school ekta khola, United Christian Higher Secondary School, etu khola Naginimora te. Etu jaga te ami ke ja kali moi ke invite kura ase. Ami laga kam dusra kam olai kena ami jabol para nai. Time pai kena ami jaise koile toh apni khan ke school bi dekhabo aro sir logot bi log kuri kena kotha khan kuri kena etu school khan eneka eneka ase koi apni khan ke bhal para moi update kuribole thakise, hoile bi moi jabole para nai ja kali. Etu Naginimora te etu sir para khola laga school te tai khan class 12 te 21 para exam dia toh 10 jon manu toh first division te ulai kena ase. Aro 11 manu toh second division te ulai kena ase. Family members khan, kiman khushi kotha. Aro class 10 khan laga result toh 49 jon pra exam dia toh 48 pass hoise. Aro khali ekjon hi fail hoi kena ase. Hoile bi ami kobole mon hoa toh ami la family members khan, ami kobole mon hoa toh etu 49 jon pra exam dia te ekjon fail hoa toh kun family hoile bi apni khan mon dukh nokuribi. Especially ami la Konyak family members khan ke khushi kotha punchai dibole mon hoa toh ama khan Naginimora te bi eman bhal school thaki kena ama khan bishi manu toh etu dusra jaga jaga te porai dibole bacha khan ke dusra jaga te bi porai dibo lage, hoile bi nija laga mati te bi eman bhal school thaka toh enika school bi apni khan nija nija laga bacha khan nimite enika school bi bisaribi de koi kena enika school la naam bi dangor kuri dibi de koi kena ami la Konyak family members khan apni khan ke ami la side pra bi etu kotha punchai di ase. To family members khan, sir pra ami ke invite kurise hoile bi ahibole naparile bi apni khan ami la Konyak family members khan ke punchai dibole aro kiman ami laga outside laga ami la family members khan ke honai dibole aro punchai dibole karne apni khan video tu loi kena ami ke pathai dibi. Enia koa nisna sir pra ami ke video khan loi kena class 12 khan aro class 10 khan laga tai khan result bhal wala etu video clips khan olop olop ase. Apni khan etu sai lobi ja kali la program aro apni khan sai na sai kena Naginimora te bi eneka school bhal school ekta ase de koi kena manu pra bi janibole karne apni khan etu video tu para tak ekta pra ekta, ekta pra ekta share kuri dibi de koi kena aro bishi jaga te Konyak khan pra najani kena thakibo etu pra etu Konyak khan ke bi eneka Naginimora te bi eneka bhal school ekta ase de koi kena janibole karne para tak etu video tu share kuri dibi de koi kena iman ami la family members khan aro viewers khan apni khan ke ami la side pra bi etu request etu janai di ase. To aji to ete khotom hoi jabo. Thank you so much. Well, these are the students from United Christian Higher Secondary School here at Naginimora. They have received their result yesterday, and they all have done very, very well, and they are now getting ready to go for their high school graduation exercise. Continue to pray for our students. Everybody is very, very happy. Okay, these are the class 12 students who pass out their final examinations. They are now getting ready to go for convocation program. And many of their friends are taking pictures on the other side of the school. We are very pleased to have them in this way.